Halo guys, welcome to back my Wijaya Putra channel. Hari ini saya kedatangan motor Vega warna hitam yang permasalahannya ketika jalan bunyi-bunyi di bagian depan, di bagian shock dan bagian kones. Padahal konsumen bilang shockwrecker bagian depannya sudah diganti komplit, asok dan rumah shock, seal shock dan oli shocknya. Saya akan cek kembali apakah benar sudah diganti kones dan asok dan rumah shock dan seal shocknya. Sebelum kita membahas hal ini, silahkan Anda like dulu video saya, tuliskan dulu komentar positif di video saya. Ketika Anda menyukai video saya, ketika Anda berkomentar positif di video saya akan senantiasa membuatkan Anda video seperti ini. Bagi Anda yang baru mengenal saya, bagi Anda yang baru melihat saya, silahkan subscribe channel ini. Tekan juga loncengnya agar Anda selalu mendapatkan notifikasi setiap video yang saya upload berikutnya. Oke guys, saya akan bongkar satu persatu. Saya akan bongkar dulu rodanya, spakbor depannya, dan stangnya. Dan konesnya saya akan bongkar juga, saya akan turunkan apakah betul konesnya sudah baru. Ya. Apa memang konsumennya lupa atau bengkelnya lupa disuruh ganti kones tidak diganti? Ya. Ternyata konesnya masih baru. Asoknya masih baru, sealnya masih baru, olinya masih baru. Sudah dibongkar, saya akan pasang kembali. Ya, tidak ada berpengaruh, bukan itu yang menyebabkan dia bunyi. Bunyi krok-krok-krok di saat jalan rusak atau jalan lurus. Dan bahkan ketika di rem depan tambah keras bunyinya. Oke guys, kita pasang kembali. Ya. Proses pengerjaannya dilakukan oleh mekanik dari Bongka, Ampanalea, dan mekanik Badak dari Poso. Yang dibutuhkan kerjasama untuk menyelesaikan pekerjaan yang susah ini. Kelihatannya gampang, tapi penyakitnya susah. Kita akan cek dari hal-hal yang lain, apakah juga segitiganya miring atau laharnya juga tidak ada bermasalah, masih bagus juga. Pir juga masih bagus, semuanya masih bagus, baru-baru semua. Oke sahabat semuanya, kita akan pasang kembali segitiganya, tidak juga ada bermasalah. Pasang lu biar gampang. Ya, pemasangan segitiga tidak boleh miring. Ketika dimasukkan dari bawah harus ditahan, tidak boleh bergerak. Dan maksudnya tidak boleh bergerak, tidak boleh miring, tidak boleh turun. Dipasang dulu bautnya bagian atas, dikancing, kasih keras. Yang dilakukan oleh mekanik Badak dari Poso. Kancing dulu, kasih keras. Oke. Bidang baru juga. Kones baru. Kancing yang kuat. Mekanik dari Ampanalea Bongka Pelanga Plongo
lagi tidak enak badan, katanya panas dingin. Yang baju warna biru Sama tuh. sudah minum obat paracetamol tapi belum bereaksi karena baru minum obat. Ya, kita akan cek Asok depannya apakah bermain atau tidak. Ternyata bermain sangat bagus. Biasanya ada juga yang baru tidak bermain, mungkin pasangannya tidak pas atau rumah Asoknya kotor atau lecet, atau mungkin ganti yang baru, rumah Asoknya juga tidak sesuai dengan Asoknya yang dibeli. Sangat berpengaruh sekali kalau Asok tidak bisa bermain. Bukan hanya pir pengaruhnya, banyak pengaruhnya. Oke, kita mulai pemasangan Asok depan. Kita buka dulu dengan obeng, baru kita masukkan agar mudah untuk bekerja. Ya, pemasangan Asok hampir selesai. Jangan dulu pasang setel dulu. Oke guys, penyebab bunyi-bunyi yang terjadi ketika jalan Dari bawah sini. datar maupun jalan yang tidak bagus adalah pemasangan Asoknya tidak seimbang atas bawah. Artinya maksudnya kiri kanan tidak seimbang. Dari bawah. Ada yang panjang dan ada yang pendek. Harus disesuaikan dengan lubang as roda yang bagian bawah. Walaupun Anda mengganti Asok menggunakan Asok yang lain-lain atau berbeda dengan kiri kanan, yang penting bawahnya lubang as rodanya atau lubang untuk pemegangan as roda harus sama. Pengetesannya kita masukkan dulu as roda biar kita yakin, biar sama, biar tidak terubah. Pakai satu contoh yang terserah mau pakai yang kiri atau yang kanan. Kalau sudah dipasang pasti tidak akan terubah. Pasang dulu asnya. Ya. Oke guys, itulah video dari saya. Semoga video ini bisa bermanfaat untuk teman dan sahabat semuanya. Seperti biasa, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Yang belum subscribe silahkan subscribe agar Anda selalu mendapatkan notifikasi setiap video yang saya upload berikutnya. Penyebabnya adalah Asoknya tidak seimbang kiri kanan, hanya satu yang menahan, hanya satu yang panjang. Ketika Asok yang tidak rata menyebabkan kampas makan sebelah, dan itu menyebabkan dia bunyi-bunyi padahal kampas masih tebal. Oke, salam otomotif, sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.